Okay, so good morning sa tanan, no? So, May 19, 2025. Okay, so natay mga probable diri guys, no? Okay, so congratulations kahapon sa atong mga gipos na to, no? Hot pair na to 1881 all. So 188, congratulations sa nakarambol. And then natay 3D and STL all draw ni guys. So karon ni adlaw ha. So hot number na to is 200, 252 o 363. Always target and rampol. So natay back ka number 933, 166 o 903. So always bit mo ramble guys para sure. Alright, so niapod tayo special number 269, 899 o 366. So puro mga double ang ato karon sa Lunes, no? Basin di ay mapalara ni karon mulusot atong number kombinasyon. Okay, so ang atong hot minty na to guys is 316, 361 o 631. So pili lang ninyo, rambula lang ni para sure, pili ang target niyo ana guys. Okay, kay magawasay gina nga number karon. Alright, so niapot tay bantayanan nga iska nga wala pa ni gawas ang 354, 190 o 798. So ang deres pwede mag-eskalira all para sure. Okay, bantayanan na to nga iska ha. So please follow and share. So thank you for watching guys. Salamat and God bless. Bye bye.